Wisaka Kesehatan, Wijaya Wisakaku, punya dua jurusan, farmasi dan keperawatan, terletak di selatan. Indahnya Trenggalekku, tempat belajar para penerus generasi bangsa. Anu Manreng Gusti.